الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. وأما بعد. Лераме бусалба нах, тахана болуш болу вай хьехам хир бу, иншааллахӀ, хьурул-Ӏийнаш, Дала ялсамани чохь кхоьллина болчу хьурул-Ӏийнех лаьцна дуьйцуш. Хьурул-Ӏийнаш АллахӀ Дала кхоьллинчу ниӀматашха, ялсаманин ниӀматашха цхьа дакъа ду иза. АллахӀ Дала ялсаманаш чохь, вай ма-аллара, вай ма-дийццара, АллахӀ Дала ма-аллара, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Ялсаманаш чохь ду-кх цхьанне бӀаьргана гина доцург, цхьанне лергана хезна доцург, цхьанне дагадолчу хӀуманна дагатесна а доцург доцу ялсамани чохь. Иштта АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь кхоьллинчарах цхьаъ ду АллахӀ Дала кхоьллина долу хьурул-Ӏийнаш олуш йоӀарий. Хьурул-Ӏийнаш АллахӀ Дала кхоьллинчу ниӀматашха, кӀеда-мерза хир долчу ниӀматашха ниӀмат ду и хьурул-Ӏийн. Къуръан чохь дуккха а даьхкина хьурул-Ӏийн юьйцуш, уьш хьакхдарехь, церан цӀаналла а, церан хазалла а, церан дикалла а Дала дуьйцуш, церан хаза гӀиллакхаш а. Хьурул-Ӏийн боху лугӀатехь, Ӏарбойн маттахь, хьурул-Ӏийн, хьура, хьавра, иза даккхий бӀаьргаш долуш йолу зуда. Къона а йолу, жима а йолуш, даккхий бӀаьргаш долуш йолу кӀай зудчух хьавра а олу Ӏарбаша. Иза хьадогӀуш ду, хьурул-Ӏийн аьлла Дала тардина иза. Ӏаьржа бӀаьргаш аьлла. Иза АллахӀ Дела ву кхоллар хаза деш верг, Дала Ша ма-кхоллара, адамашца вайн долуш долчу куьцех куц далийна делахь вай, хьакъикъатан ма-дарра цуьнан куцана тӀекхуьур дац шен шина бӀаьргана хьа ца гича. Хьавра, хьурул-Ӏийнаш Дала кхоьллина оцу ялсаманаш чохь. Оцу хьурул-Ӏийнийн сифаташ дийцина, церан хазалла, церан цӀаналла, церан гӀиллакхаш, церан лакхара хилла меттиг, церан сийлалла Дала билгалйина Къуръан чохь кхо меттигашкахь. АллахӀ Дала уьш кхоьллина уггар хазачу гӀиллакхаш тӀехь, уггар цхьа лераме долчу гӀиллакхаш тӀехь. Дуьненах вайна девзаш долчу куьцех куьцаш доцуш, исбаьхьа инзаре хазачу куьцашехь кхоьллина уьш Дала. Дала церан юьхьаш хазъярца, шайн догӀмашкахь хазбарца, цул тӀехула сов церан маттанаш, церан луьйш болу латта, цара лелош долу хӀуманца, церан гӀиллакхашца Дала хазбина кхоьллина бу хьурул-Ӏийнаш. АллахӀ Дала Суратул-Вакъиа чу Къуръан чу ма боху: «وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون». Хьурул-Ӏийнаш бу цу чохь боху Дала, «كأمثال اللؤلؤ المكنون», ша ботта чохь дӀадиллина долу жовхӀаре тера. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху сийлахь аятан тафсир дечу меттехь: «صفاء في صفاء الدر الذي في الأصداف لم تدنسه يد». Элчано боху, Ӏалайхиссалату, раваху Тирмизи чу дийцина иза. Иштта цӀаналла ю иза хьурул-Ӏийнашкахь йолу, оцу жовхӀаре цӀаналла муха хир ю шен ботта чохь, шех адам цхьанне хӀуманна куьг хьакхадалаза шен ботта чохь лардеш, шен оцу раковина чохь лаьтташ долу жовхӀар муха хир ду жемчуг, оцу кеппара Дала цуьнан цӀаналлехь латтош хьурул-Ӏийн ю-кх иза. Юха аьлла Дала Суратур-Рахьман чохь: «فيهن خيرات حسان», аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тафсир деш аьлла: «خيرات الأخلاق», хаза хир долу гӀиллакхаш ду церан, «حسان الوجوه», хаза хир йолу яххьаш ю церан. Хаза хир долу гӀиллакхаш хаза деш ду адама, иза Дала хаза хир долу, гуре хаза бохуш мел долчу куьцаш дӀаделла ду аса хьурул-Ӏийнашна. АллахӀ Дала Къуръан чохь Суратул-Вакъиат тӀехь аьлла: «عربا أترابا». عربا боху متحببات قريبات للقلوب. Безам чӀогӀа болуш, дегнашна уллора кхеташ, дегнаш безам чӀогӀа кхеташ, иштта кхоьллина ша уьш аьлла. Шайн безам гучубоккхуш болуш. أترابا, яъни шайн шерашкахь цхьаъ вукхул йоккха, важа вукхул жима йолуш, хьурул-Ӏийнаш ялсаманашкахь мел кхоьллина болу хьурул-Ӏийнаш Дала цхьана хеннара кхоьллина бу. Я цхьаъ вукхул йоккха яц, цхьаъ вукхул жима яц, массо а хьурул-Ӏийнаш, массеран цхьа хан йолуш Дала ялсамани чохь кхоьллина бу уьш. Цхьаберш вукхарал баккхий хуьлуш, вуьш вукхарал кегий хуьлуш боцуш, Дала кхоьллина бу уьш, كأنهن الياقوت والمرجان. Дала Къуръан чохь аьлла иза. Уьш якъут, марджан олуш тӀулгаш ду уьш, уьш санна аьлла, цуьнан мисал далийна. Цуьнан аят маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дала хьурул Ӏийнаш церан хазалле, цуьнан хьевар хьан дина-кх Дала, оцу якъут цӀаналле терра, марджан олуш долу тӀулг, цуьнан цӀаналла, цуьнан кӀайла терра, уьш мехала хила долчу тӀулгех тӀулгаш ду уьш, тӀаккха АллахӀ Дала хаза кхоьллина, хаза кхолларш ду уьш. АллахӀ Дала аьлла-кх: «ولهم فيها أزواج مطهرة». Дала цу чохь кхоьллина зударий бу цӀанбина болуш. АллахӀ Дала хьурул Ӏийнаш буьйцуш, уьш балор ма бу боху Дала бусулбачу нахана, ша реза хир волу, оцу ниӀмате ялсамане цу хӀусамехь даим хила йолчу меттехь бусулбачу нахана. Муссо а ву мел долчу хӀуманах, дуьнен чохь зударшка кхочуш долу бетта Ӏадаташха, кхин а зударшка кхочуш долчу хӀуманах багара туй елахь а, тӀаккха хьегар йогӀуш ерг ярахь а, дегӀехь делахь а, ца дезаш мел долу хӀуманах цӀанйина иза, и хӀуманаш цуьнца хир а дац Дала кхолларехь. И гӀиллакхашкахь чӀогӀа хаза кхоьллина иза Дала. АллахӀ Дала уьш хьурул Ӏийнаш кхоьллина, церан хазалла, «وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون», аьлла, оцу батта чу диллина долуш долу жовхӀаре терра, оцу АллахӀ Дала шайн беттанаш чохь латтош долу жовхӀарш санна сийлахь дина уьш. Оцу иштта Дала далийна куц, ботта чохь долу жовхӀар, шайх хӀумма а хьакха а далаза долчу хенахь мехала ма ду иза. Муьлхха а нах